Neriuppugut ilorrisimaarlutit issialluartutit. Pulaartussarput sammilluarusullugu SMS-inut tunngatillugu allatut iliulaassuugut. Aallartitsinnata oqaatigerusupparput SMS-ernikkut 30.000 kronit avillugit eqqorneqarsinnaammata. Peqataarusukkuit 1717-imut kina et allassavat. Aallakaatitassiallu affaata ingerlareernerani makitaasimaguit sianerfigineqassuutit. Taasima kingorna kina to-mut aamma taamatuffaarit. Eqqaamallugu Tusass konto immissagakku SMS-i ataaseq 12 kroneqarpoq. Qanorsuarluunniit SMS-ersinnaavutit. Tamatigullu 2 kronit meeqqat inuusuttullu ataatsimut peqatigiiffiannut, tassa Børn og Unge Alliancenimut ingerlaqqittassooq. Taamaasillutit aamma illit ajunngitsuliornermut peqataasuutit. Aallartinnissatsinnut piffissanngorpoq. Isiginnaarluarina. Haluukkut! Unnummut toqqaannartumik Kinamitap naggataamik ilisarititsinissaanut isiginnaarluarisi. Tallimanngornersioqatigiittarnitsinni inuit 14-it maani ilisaritereerpagut. Kingumut qivialaarluni attortinnanngitsuunngilaq. Taakkumi pulaartorisimasatta tamarmik arlaatigut uummatikkut sunnersimavaatigut. Neriuppugut aamma ilissinnut sunniuteqarluarsimassasut. Qularnngilarpullu unnummut ilisaritsitassatta aamma taamatut sunnerumaaraatigut. Ullumikkut inuttassaa tupaallatsikkiartorparput. Takulaariartigu. Yes, tassa maannakkut allaffitsinnikorfavunga. Tupaallatitassarput kingullerpaaq, tupaallatsikkiartulerparput, maannakkut Inuk Hostelsimi suleqatigiillutik ullaakkorsioqatigiipput assorujullu. Taamatut aasiit tallimanngornersiorluta qilanaarujussuarpugut. Ii, pissanganaq! Suleqataalluta meeqqat aamma qujassutissat ulikkaarput aamma inuiaqatigiit. Taamaammat taanna pillugu qamanngarujussuaq qutsavigorusuppakkit sulisut sinnerlugit. Haluu, Isaavara. Haluu. Qanoq ippit? Ajunngilanga. Okay. Nalunngilammi suminngaanneernersugut? Ja, takusarpara. Aa. Isaavara, kingullerpaatut ilisarititassatut unnummut tulluartilluinnarsimavatsigit. Ukiorparpassuarni nipilersornikkuinnaanngitsut allatullu sunniuteqarluarnikuuvutit. Taamaammat neriugaangaarpunga qaaqqusiissuterput tigulluassagit, aggerusuppit? Ja, aggersinnaavunga. Tikilluaqqusiuk Isaavaraq Petrussen! Isaavaraq, tamassarujussuaq eqeqqilaarpakkit. Qujan. Tikilluarit. Qujanaq. Qanoq ippit? Ajunngilanga. Unnummut ila julefrokostissamaaraluarpusi. Ja, tassa pilersaaruterput malillugu julefrokost aallartereeraluarpoq. Aappi. Sunaaffa kinamitaminniarlutit? Ja, tassa. Aa. Ja. Tassa ilaquttat tassani suleqatigilluarnikuuvugut aamma Vivian, qujanarujussuaq taamatut suleqataalluarassi. Qujanarlu akuersigavit. Ja. Qanoq ippit? Ajunngilanga, tassa tupallattorujussuuvunga ullaap tungaa tassa takkuteriasaarassi. Taamatut naatsorsuuteqaqqajanngikkaluarama. Allarluinnarmik eqqarsaateqarlunga taava takkunnersi mumisitserujussuarpoq. Aa, qujanartoq, tassa taanna angorusutarput. Ja. Qujanartoq pasitsassimanngginnavit. Tassa naamik eqqeqqissaaq tassa. Pasitsaasaqanngippunga. Aa. Taakku Isaamara oqaatigillatsiarpara tassani tupaallatsikkatsigit sooq ilisarititassatut tulluartissimanerlutik kisianni tassa ukiorpassuarni soorunalimi nipilersorneq aqqutigalugu sunnigarpassuaqarputit. Kisianni aamma saniatigut tammatsaaliinik pingaartitarivat aamma pinngortitamut atuilluarnissaq aamma pingaartittorujussuuat. Unnummut taamaammat suliatit assigiinngitsut eqqartulaassavagut. Taavalu immaqa makkua aamma ilisimarpianngisagut ilinnut tunngasut, kisianni soorunalimi aamma uku ilisarisimalluakkagut. Unnuk sinnera taanna sinneri paasiumaarpatit. Kisianni tassa taamatut aasiit ilisaritilaassavatsigut suminngaanneernersutit kikkunninngaanneernersutillu. Piareerpit? Ja. Okay. 1960-imi Kangaamiuni inunngorputit, tassa Kangaamiormiuuvutit. Taava assiutigaarput una nukappiarannguaq inequnartupilussuaq. Ja. Nuillattaarnikuuvoq tassa guitarertartoq aamma qanersoriartalerpoq aamma taamatuusaq ukioqarluni. Ileqqorsuutinik appisimaarniakujuttartoq. Unniagooq uuma nukappiaqqat kaasarfii ujaraaqqanik imaqartuaannavittuusimappat. Ja. Sooruna kaasarfitit ujaraaqqanik unnialu nakertorujussuusimallutik meeraallutillu? Tassa taamanikkut meeraanit nalaani taanna pinngitsoorneqarsinnaagunanngilaq. Ingammik nunaqarfimmi peroriartortuulluni, taamalu meeraanit nalaani milloortorujorujussuusarpugut. Suut milloortarpisi? Tassa assigiinngitsut aamma timmiaararniartarnikuupput, timmiaaraq piaraat qasseraartarnikuunerpakka. Aa. Tassa nalunngilara nakersorujorujussuullunga taamanikkut. Tassa unnialugu taava eqqoraangat oqartarlutik avaar. Avaar. Ja. Taava aamma tassa ila una nipilersortarneri tassa taanna imaattulaarfigissagutsigu uani takuarput guitarertartutit. Taava aamma nutsugiartaarsimavutit taamatut Maniitsumi qulimissaanut ukioqarlutit. Ja. Ila juulleriartuleriarmat una alutorilaarlugu una silatagiaasarsimavutit, nutsugialerlusi. Aa. Meeqqallu allat. Taanna naatsunnguamik oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Tassa Maniitsumut nooqqammernitta missaani pattagaasannguamik tunisikkama taava assut nuannarigakku ingerlaannaq tassa alutorinermi atorniakujuttalerpoq. Taava tassa juulleriartornerata tungaanut silatagiutigisinnaasagut meeraqatigullu illunnguarmiut. Tassa atorsinnaasagut tamakkua ilikkartipallakkakkit illunnguani pattagaasalerlunga meeraqatikka ilaliullugit tassa silatagiaaqattaartarpugut tassa taamanikkut taanna juulleriartornerani, juullikkunni pattagaasalerlunga ilikkapallattorujussuugakku silatagiaaqattaarpugut taanna atorlugu meeraqatikka ilagalugit. Aa. Poqersuusimavutit immaqa taamanili aamma katersillaqqillutit taamatut. Ja. Nipilersornerup aqqutigalugu. Tamakku eqqartorluassavagut. Una meeraanerit eqqaanialaarlugu Apollonia, Aleqat attaviginikuuarput. Taassumalu inuulluaqqulaarusuppaatit. Haluu, Aqqaluannguara. Attavigitikkama inuulluaqqutissamik oqaaseqalaarsinnaanerlunga soorunami akueraara. Inooqqaaravilli angajoqqaatta tulluusimaarutigeqaatsit. Nukappiaraatillu paasigamikku qanoq ateqassanerlutik nalunngilluinnarpaat. Ataatatsinninngaanniit aatarput aterivat Iisaaraq, anaanattalu akkaava Aantuut, ataatattalu angaava Jammarsi. Taamanersuarli tassa tulluusimaarutigereerpaatsit. Taavalu uagut qatanngutaasugut aqqaluarigatsigit, nukarlersarigatsigit, nukaagavit tulluusimaarutigiuarlutit. Inersimasunngoriaratta piniaqatigiinnikuuvugut arlaleriarluta nuannertaqaaq, ningaallu ilagalugu uanga pingasuinnaalluta tuttunniaqatigiinnikuuvugut pisorusaarluta, sunaana taama inuuneq nuannertigisoq. Taava aamma eqqaaniarpara sumilluunniit suliaqaragami pimoorussiuaannarami. Ilaqutatit pimooruppatit, suliatit suugaluarpat pimooruttuarparpatit. Tamanna malunnartarpoq suliannut. Taavalu ima taalliatit eqqaanngitsoorsinnaanngilakka, nuannarisaqaara oqaluttuatoqqat nutarsarlugit saqqummertikkaangakkit. Qujanaq. Taavalu imaat, qutsaviginiarpakkit uannut, meeqqannut, ernutannguannullu asanninneq takutittuaannarakku. Tamatsinnut pimoorussiuaannaravit qujanaq. Vivilu inuunersi pimooruttuaannarparsi, nuannersorpassuarnillu imaqartittuaannarparsi. Juullisiorluarisi, inuunermillu nuannernerpaami ukiorpassuit kissaappassi. Asangaarpakkit. Bye bye. Apolloniamut qujanarujussuaq. Isiginnaaqataassagunarsimmat inuulluaqqulaarusuppit Kugassi-Livimut? Qujanaq, qujanarujussuaq oqaatsinut nuannersunut, uanga aamma takunngitsoorneq sapertarpara passi akuttunngitsunik takorusuttuartarpassi ajunngitsunngussaassi. Isaavaraq, uku qatanngutitit takoqqammeriaratsigit qatanngutitit arfineq-marluk assiutigaagut. Ataatsimut assiutiginngikkatsigu ataatsimoortippatsigit pikanngaanniillu aallarteriarutta. Tassa Apollonia takoqqammivarput taava illit. Najaaraq, Aleqa, Iliarsinnguaq, Kristiaat aamma Kustaat. Aajuku alliupput. Taava angajoqqaarivasi Kiistat aamma Gerti Petrussen. Taavalu assimi uani illit tassa mikisunnguullutit ataatavut paarivaatit. Isaavaraq erinniornikuuvutit una assi isigalugu. Ja. Taanna illit nammineq saqqummersitarni qujasarpungamiippoq, ateqarpoq Malugaara. Isumaqarlunga taanna ataatarnut tunngatita tusagaqarfigilaassuarput aana appilaalerpaat. Malugaara asanninneq uannut tunniussaaq. Pigalugu qamuuna minguissuseq. Suu. Suu. Killitsinnarpoq. Uagut aamma tusaratsigu killitseqaanga. Uku angajoqqaatit eqqarsaatigissagukku qanoruna perorsaagami suunukua pingaartikkaat ilissi perorsaramisi? Tassa asanninneq qanilaarneq pingaartittorujussuugaat. Eqqissinartumik peroriartortippaatigut. Qanilaarneq. Taanna asanninneq minguitsoq. Taanna tunuliaqutaralugu perorsarpaatigut. Aap. Taava Isaavaraq uani Kangaamiuniileqqaalaassuugut, suliatit imatut imaattulaassuugut, pissikajaalaassaagut. Tassa Kangaamiormiut niperujoorutaanni peroriartornermik tusartuarputit. Ila. Taavalu ilaatigut aamma oqarnikuuvutit immaqa erinarsornermi aamma taassuma soqutigisaqalersinnikuuaatit. Tusagassaqalaarpugut 78-iminngaanneersoq kisianni isumaqarpunga tusartinnagu ukua niperujoorutit siunertai ilaa uku suunersut oqaluttuarilaarsinnaaviuk amerlasuut immaqa tusarnikuugunannginnamikkit. Niperujoorutit. Aap, soorlu uku. Apeqqutaavoq sorliunersoq kisianni uku immaqa naalanngippalulaartartut aamma. Ja, tassa Kangaamiormiut niperujoorutit eqqarsaatigigutsigit tassa sukujuararpassuarnik imaqarput, assigiinngisitaartut ilaa naalanngilaartunut imallit, soorlu angutiviaarup angiaamasoq, angutiviaarup angiaamasoq, putumalluunniit nalikkaaruttartoq. Soorlu tamakkuusinnaapput. Aap. Kissuunnik unillalermata. Aappi. Tamakku. Tamakkorrasaat. Aap. Aap. Tassa Kangaamiormiut pigisaat. Taava 78-imi uku arkivimi nassaaratta angajoqqaatit, Gerti Kiistad, qatanngutillu Kristiaat Najaararlu, Elias Livesen pattattoralugu, niperujoorutit atoraat tusaalaassavarput. Aap. Ii, ajornaqaaq. Tassa uani ataatami naggaserluarpalunnguatsiarpaa. Suu, taama. Uku, uanga aatsaat taanna pinngipittoq oqaasii tusaavara, qanoruna isumaqartut. Unnummut pingasoriaruk pinngipittut. Tassa kujakkaa. Assorsuaq nuannerpoq taakku illaqattaarneq. Assorsuaq Kangaamiormiut tikikkusunnarsipput. Suu, taakku niperujoorutit imaattut. Eqqartulaassavagut tassa, soorlu uku nunaqarfimminngaanniit ila Kangaamiunut uku qanoq sunniuteqartarpat niperujoorutit taamatut nunaqarfimmioqatigiinnut illit isumarni peroriartornerni soorlu? Tassa peroriartornitsinni uagut tassa tamakkua tusartuartarpagut. Tassa uanga tusartuartarpakka angerlarsimaffitsinni. Tamakkua ataatsimuulaarnerni atortuartarnikuugamikku angajoqqaatta. Tassami ilaquttattalu. Taamaammat peroriartorninni tamakkua qamaniittorujussuunikuupput. Aammalu taassuma kingunerisaanik tammatsaaleerusunneq imaat ingerlannikuuara taannalu ilaatigut imaat timitalerniarlugu Kangaamiunut immiussiartornikuuvugut. Tassa taannarpiaq massakkut eqqartussavarput. Okay. Okay. Ila 87-imi Kangaamiunut immiussiartorputit. Ja. Taava tassani immiussarni, tassami uumasut suli marluinnaapput, tassaavoq Jens Olsen aamma illoqarfik Jensine Christensen. Taava Jensine attaviginikuuarput Danmarkimi najugaqarpoq. Eqqaamasalikkersaalaaqqunikooqarpullu taavalu arkivimi aamma nassaarnikuulluta aana ilanngutassiaq takulaassavarput. Taamanikkut immiunneqarnialermat Isaavaq attavigaanga ikiulaaqqulluni kikkut erinarsorsinnaasut kikkut aaqqissulaaqqullutik. Taamanikkullu inuit quliugunarpugut, ilaasut unnuk taanna. Sivikitsuinnarmik torrutiginnaassavillugu immiunneqarput. Tassanilu ilaapput Jens Olsen, Lars Sera Olsen, Gertiaraq Hansina Kreutzmannilu paniallu Jensina, Ittuaraq Samuel Rosing, Pulatta Larsen, Arnaq, Christoffer Kreutzmann, Aamma tassa taakku ilaapput uangalu aamma ilaallunga. Sivikitsuinnaagaluartoq angusaqarsimaqaagut unnuk taanna, nuannisaarpugut, illaqattaarpugut, nuannivissumik unnussiortippaatigut. Ikke fire ar for satan skades, når jeg kunne ikke med dig. Ilai kingulliarsunni aatatta allanneratut malillugu paquminarsinnaasut pinngilagut. Ila taamanikkut sanagami tassami taalliortaasiat eqqaaleraanni ullumikkut atorsinnaanngilluinnartutut uagutsinni isiginarami. Eqqaasassarpassuugaluarpoq tassaniittut Kangaamiormiuni periorutaani katersisimasoq pingaarnersaatillugu tassa qujaniarpunga Saavaqqamut. Aatatta Claus Olsenip 1910 missaani katersorsimasai, allattorsimasai, tammaannartinnagit Saavaqqap saqqummiukkusussimasai qutsavigaara taamatut isumaqarluni saaffiginnissimammat. Naggataatigullu juullilersorsuummat juullimi ukiortaassamilu ilaqutassilu tamannguassi Kangaamiormiullu allallu nalunngisagut tamassi juullimi pilluaritsi ukiortaami qanortoq ukiortaaq tamatsinnut peqqiffiup ili. Ja. Nuann. Jensiinamut qujanarujussuaq. Taava aajukua immiussat uku, taavalu angajoqqaatit, qatanngutitilluni niperiortut aana pissat. Ima, angerlaanniaruit alianaarujuutissat. Ukua tassa niperujoorutit 89-imi saqqummerput. Immiukkiartorpatit tassa aatsaannguaq Jensiina oqarpoq erinnat 1910-mi aataavata Claus Olsenip allallugu katersugai illit taamaasillutit tammatsaaliivutit. Taamanikkut ila 27-iinnarnik ukioqarputit. Oqaasertalersinnaaviuk suut pingaartissimanerlugu taamaasiornissat? Tassa ilinniartitsisunngorniarnerma nalaani tassa taanna qamani pigigakku soorlu oqaluttuarisaanitsinnut tunngasut, oqaluttuatut oqaatsigut tammatsaalerusullugit, nipilersornerup iluatigut ila atuakkanik immaqa qaqilerinngikkaluarluni, atuarujussuanngikkaluarluni kisianni aamma nipilersuutikkut, nipilersuut aqqutigalugit tusaruminarsinnaasutigut tusarlugit taava qamuuna pigiliunneqarsinnaasutut taanna angorusullugu. Taanna ingerlannikuuara taavalu ukua niperujoorutit eqqarsaatigalugit angajoqqaakka tassa taamanikkut ila utoqqalipput, imaattoq, ataataga tassa 87-imi toquvoq, januaarip aallaqqaataani, anaanaga kisernguuteqqammerpoq ila ukua puigorneqaannartussatut ila perusunnagit tammatsaalerusussimavakka taannalu anguniarsarisimavara taavalu tassa qujanartumik ulukkunnut akueritillunga taanna ingerlapparput. Immiussiartorput, Maniitsuliarput, taava Maniitsuminngaanniit angallammik umiatsiaat pingasut atorlutigit Kangaamiuliarpugut. Taava tassa taamaalilluni taanna piviusunngorsinnaalerluni, taakku erinarsuuterpassuit, niperujooruterpassuit, tammaratik, tassa. Qaquguersuarmi piusinnaalerput. Torrak. Taavalu soorlu suli ilaqarpasittut. Yes. Taali. Soorlu aamma taakkua uku Jensine eqqaasaa paquminarpallaarujussuartut taakku imaassinnaavoq aamma taakkua suli aamma imaassinnaavoq tamatta saaliineqarsinnaasut taakku. Suu, tassa. Ilaa, immiunneqanngillat kisianni imaat atuariartaaniipput. Nå, okay. Suu. Ja, ja. Ajunngilluinnarpoq. Taava massakkut niperujoorutiniit allarluinnarmik nipilersoriaatsimik nuussuugut tassaasoq reggae, ila. Ja. Aalut. Taanna eqqartulaassuarput massakkut. Ilisarnaatigilluarpoq aamma taanna. Tassa ilinniartitsisutut 82-imi atualerputit. Taava tassani tassa nipilersoqatigiit Aalut pinngorput. Aalut eqqartorlualertinnagu ila oqarluartuarsinnaavoq tassa reggae nunatsinnut imatut ilisaritillualerpat, kalaallisut taallerlugit. Ilaatigut oqarnikuuvutit 17 ukioqarlutit Bob Marley tusaqqaarlugu, unalu isumassarsiffigalugu tusaqakkut tiguartissimallutit assut. Uku una nipilersortariaatsip reggae, sunartaajuna illit tiguartiffigeqqaarpiuk? Tassa rytmip ingerlaneri taavalu nipilersoriaatsip ingerlaarnera taanna rytmi. Taanna kigaalaartoq, kisianni aalarujoornartoq. Nuannaralugu tiguartiffigivara tassa tusaqqaarakkuli. Taava takusaqalaassuugut uku aallarterlaajususi Aalukkut, arkivimi nassaarnikuuvugut uani 84-imi qassimi ilaali ilanngullugit tusarnaartitsisusi takusaqarfigeqqaalaassuarput. Taava massakkut isertissavagut nipilersoqatigiit imminnut taasimasut Aalut. Passuma piniaga. Qangali sapersaga. Qaammatip inuata aningaap. Iviartigit siuligut. Anersaavat ujartigu. Isaavaara tassa Aalukkut kingorna nipilersoqqinnianngillat taava. Naa, Maniitsuliarutta nipilersoqqissaagut. Tassa sapaatip akunnerata tulliani. Taavalu aamma Aasiannut immiussiartorniarluta. Naggataagallartut. Siullermik erinarsorneq nuannaralugu taavalu inuit amerlasuut nuannaartissinnaallugit qamuunakkut tunisisarpoq nuannersumik. Maannakkut ukiut sisamat ilinniartuunissaq nalaani nipilersortaarlusi ilinniartitsisutut sulileruit maannakkut Aalukkunni ilikkakkatit inerititatit meeqqanut aamma atussavigit? Toqqaannartumik atorsinnaanngilakka kisianni soorunami ilikkagaqarnartaqaaq aamma nipilersoqatigiittarluni qanoq allanut pissuseqarnissaq aamma meeqqat aamma tamakkuninnga sunnerniarsarusussaassavakkit. Mati, maannakkut tassa ukiut pingasut sisamat nipilersoqatigiittarlusi qimalerpusi. Qanoq isillusi piffissaqarpisi ilinniartitsisunngorniatigalusilu nipilersortarnissassinnut? Tassa nuannaralugu ingerlakkatsigu soorunami nuannaasa piffissaqarfiginertarmata piffissaqarfigisarparput soorlu sapaatip akunnerani ataasiarlutaluunniit siunusarnissatsinnik. Ii, alianaak. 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 Tassa uku Aalukkut aallartiffiani aallartilaariarutta tassa atuaqatigiippusi Jens Christian Olsenilu, taava Matilu, Mati paasiniarfigilaarnikuugatsigu oqaluttuarput tassa soorlu kantinami nereqatigiillusi isumaqatigiittusi nipilersuut, ila bandiliorniarlusi atserparsilu kingorna Aalu Kangermiu isumassarsiffigalugu Aalummik. Jens Christian eqqaalaarusuppara immikkut, una takullatsiarparput aamma Ajoraluartumik tassa taanna qimagunnikuuvoq, ilissi marluullusi ikikingutigilluarpusi aamma erinnioqatigiittarpusi, taallioqatigiillusilu. Ilissi suleqatigiinnersi qanoq oqaasertalerusuppiuk, Jens Christianlu? Tassa ilinniartitsisunngorniarnitta nalaani napparsimmaviutoqqamik najugaqatigiikkatta. Taavalu tassa sanilerialluta aamma ineeqqagut sanileriakkamik naggataanut tassa sivisunerpaamik tassa napparsimmaviutoqqamik taanna najugaqatigiinnerput ila ineeqqat taamatut ilinniartitsisunngorniakkuju tassaneerrakkatta taamanikkut. Tassa imaaliallaannaq pilaartuartarpugut guitaraqatigiilaarluta soorlu taalliaqarsimagummi erinniaqarsimagummi tusartilaarlugit imaluunniit taalliorniaqatigiilluta, erinnioqatigiilluta pisinnaasarluta. Aa. Eqqartorluarsuagut taakku. Taava aamma una alla aamma takullatsiarparput tassa Mati una qatitoortorsi. Aana 83-imi assersi appittami, appikkassi. Mati guitarerneq nuannarigaluarlugu bassertunngoriasaarpoq. Qanoq uku Mati bassertarnera inuttaasalu aamma taassuma tunniussaa aalummusuuppat? Mati. Tassa Mati taakkuulluta najugaqatigiittorujussuunikuugatta. Kammalaatigiinnerput, ataqatigiinnerput nuannersorujussuuvoq aammalu tunniussaat ila ataqatigiinneq, nipilersoqatigiinneq ukiut taakku ilinniartitsisunngorniarnitta nalaani sorpassuarnik, misigisarpassuarnik imaqarpoq aammalu tassa taakku peqatigalugit aamma oqaluttuatoqqanik tammatsaaliineq ingerlapparput. Aa. Eqqartorluassuarput taanna. Erniinnannguaq. Matimiilaassuugut. Aa. Mati una utoqqasaalaannguarlusi assiutigaatsigit. Aa. Aajuna immaqa naapilaartusi. Aa. Ilaatigut aamma. Suu. Una Mati naapilaartarnera qanoq ilinnut ikinngutitut utersaalaarneq tassooq immaqaluunniit? Tassa taamaappoq. Matilu massakkut ila Mati tassa ukiorpassuit Saattuniippoq. Uanga Nuummiippunga ukiorpassuit. Qaqutigut sukkut tamaani takusarpugut, takoqqillatuarluni nuannertuaannartarpoq Mati kammakasiga tassa taanna. Uani asseq Kangerlussuarmi tamatta aqqusaarluta naapillatsiarnitsinni taamatut takummaapallalaarnitsinni tassa taanna asseq takullatsiarpoq. Nuannerput. Ja. Taamatut ukiulik takulaarlugu. Ja. Isaavara, qinnuigilaassuakka ikunga qiviaqqullutit. Aa. Mati. Aa, ja. Naa. Naa, tamannguaq takillitsik. Mati. Suit. Aa, nuan. Mati, tikilluarujussuarit. Qujanaq. Tamaavik takillitsippugut iseravit. Uanga. Saattuni ippassaq tikipputit, aqqutit takisoorujussuuvoq, Air Greenlandi, Greenland Travel suleqatigalugu tikisikkatsigu Mati. Mati, qanorippit? Qanorippa Isaavara taamatut tupaallatsikkiartorlugu? Oqarusunnartupilussuugaluarpoq. Aatsaat taama isertarnera pikkunarpoq. Aap. Taamatut oqaatigisariaqarpara. Aap. Taamaassaaq. Arlaatigut maanngaarama sivisulaamik maaniinniarama attaveqarfigisuaannartarakku. Taava massakkut oqanngivillunga. Utoqqatserpugut kisianni tassa massakkut isertoriaarupputit. Isaavara qanoq misigisimanarpa Aalutoqarmioqatiminik takoqqilaarluni? Nuanneq, tuppallorneq. Taamaassaaq. Suu, naatsorsuutiginngivikkaluarpara taama Taavanngaarallassuaq. Suu. Akissasoq. Aap. Tassa ukorsiinnguit Aatu eqqartorujuulaassuarput. Tassa ila ilissi Aatumik pilersitsisuuvusi. Ja. Taava tassa aatsaannguaq ila takullatsiarparput. Una ilinniartuutillusi katillugit Aatukkut nuussiat tallimat saqqummersinnikuuaat, kisianni ilinniartuutillusi ilissi pingasut saqqummersippasi. Una kasitsi siulleq Aatut, taanna 83-imi saqqummerpoq. Taava kingorna Pooqqiperoq 84-imi. Taavalu Navaranaaq 85-imi. Taakku imarisaat eqqartorluassuunga kisianni uani Matti illit ilanngutassiami oqaatigivat ila, aperitikkavit una ilinniartuuniarlusilu nipilersortarneq qanoq ilillusi piffissaqarfigisinnaavisiuk, taanna nipilersorusussusersi taamani illit qanoq eqqaamasaqarfigiviuk? Tassa qilanaasartorujussuuarput sungiusarnissatsinni. Taavalu aamma Isaavoq oqaatigisaatigut aamma napparsimmavitoqqamik uagutsinnut naapissinnaasaratta. Aammalu napparsimmavitoqqammeeqatigiikkatta. Suu. Tassani. Uagutsinnut tassa aammalu atuaqatigiilluta. Suu, suu. Taava qimattuvittorujussuusarpugut taamatut oqaatigisinnaavarput. Suu, taama. Taamaattumik kammalaatigilluarpara. Aap. Ilisarisimalluartorujussuuvusi. Assut. Aap. Ima Isaavaraq una ila taamani 80-ikkunni taanna kasitsi saqqummerpoq, tassani immaqa ilaatigut Erina Alianaak eqqaasinnaavara taakku ilisarisimaneqarluartut ilagaat. Uku reggae taamani nipilersoriaaseq taanna saqqummernersi inuit qanoq tiguaat 80-ikkut taamani aallartilaartut? Malunnarpoq nuannarisorujussuugaat inuit. Tigulluarneqartorujorujussuusoq eqqaamavara. Ja. Saqqummernerani tassami erinaatigut saqqummertalermata. Aamma taamanikkut piffissaq taamanikkut ila tamakkunani saqqummertoqaraangat inuit tamakkua saqqummersitut tusarnaarsuataartaramikkit ila. Saqqummeraannaavittoqannginnami taamanikkut ila. Aap. Taava tusarnaarneqarsuarsuartarput taamatut, aamma qujanartumik tigulluarneqaqaat taakkua saqqummersinnikuusagut. Aap. Tassami ulappaarippusi. Kisianni aamma ukua nipilersortit qiimmannarlutillu taamatut aamma, qanoq, pissarsiaqarfiummata qularinngilara inuppassuarnik nuannarineqarsimassasut. Uku ila nipilersoqatigiit allat eqqaapallalaarusuppakka uku Niels Ostermannikkut, Christian Helmerikkut, Holger Poulsenikkut, uku arnartasilu aamma Katta Petrussenikkut, Lone Josefsenilu aamma sunniuteqarluarnikuupput Aalukkunnut. Illit Isaavaraq uani oqarputit, tassa avissaarniarlusi taava taassuma kingornannguaq uani apersortinnissaq taanna una Aalut fire, Aasiannut Aqisseq studiumi immiukkiartorparsi. Taava tassa eqqaallatsiarpara aatsaannguaq taallioraangassi uku oqaluttuatoqqat Aalukkut pingaartittorujussuuaat. Taava taanna eqqartulaassuarput kisianni una ilanngutassiaq takoqqaalaassuarput. Nunatta oqaluttuarisaanut tunngassuteqartut atortarnerani pissutigaaq soorlu massakkut ukiuni kingulliunerusuni inuusuttorparujussuit kalaallit oqaluttuaataannik imaluunniit atuakkiaannik imatut atuartorsuunngimmata qallunaallu atuagassiaanik pinerusarlutik. Taamaattumik tamakkua taallatigut anninniarput. Alianarpisi. Nuann. Ukua oqaluttuatoqqat tassa uani eqqaallatsiarpit ila ukua ilannguit eqqaasinnaavakka Pooq Qiperoq, Navaranaaq, Aningaaq, hvad hedder den, naamik, Manguaraq Aningaarlu. Tamakku uani ila eqqaallatsiarpat taanna pingaartittorujussuullugu uku oqaluttuatoqqat immaqa taamani 80-ikkut ingammik aallartinnerani ila eqeersimaariartuaalerpugut aamma kalaallit namminneq sorlaqarfigut oqaluttuatoqqat taakkua aamma tusarusulerpagut. Taamatut uagut oqaluttuatoqqat ilisimagutsigit qanoruna sunniuteqarsinnaasoq illit isumarnik inuiaqatigiinni? Tassa inuiattut immitsinnut ilisarisimalluarutta oqaluttuassartarpullu qamuuna pigutsigu inuiattut nukittunerulluta sassarsinnaagatta taanna immitsinnut ilisarisimalluarutta, ilisimaarilluarutta nukittunerussaagut soorunami. Taanna upperigakku. Ja. Ja. Illit tassunga uku taallianut aamma illit inuusuttuullutit taanna qanoq misigisimanarpa tamakkuninnga oqaluttuaqataasuulluni ilinnut imaattoq? Taakkutta eqqummaariffiginiarsariarparput aamma, aammalu oqaloqatigiissutigisarlutigu ila. Immaqa suminngaanniillu aamma aallaaveqarneq ilaatigut immaqa sunaana pillugu soorlu taamaattoqarsimanerit tamakkua eqqartortarpagut. Aamma nuannertarpoq. Una aamma kammalaatiga aamma una arlaannik allagaqallattaartuaannavittarami takkuttarpoq. Taakku una aana. Aana. Taava pilersikkiartuaartarparput taamaalillunga. Uniffeqarpianngitsooruna. Tassa taanna paasilluarparput uani misissoratsigu assut suliaqaqaaq. Mati, alutornartorujussuarmik allamut assiutigaatsigit, tassami tamassi. Taamaallu studiatuuarpusi ilinniartitsisuullusi. Aajuku Kalaallit Nunaata Chippendalesi assiutigaagut. Tassa Nielsi, Mati aajuna paleqqanerpaat tunuani Jens Christian Iisaavararlu. Cubamiittut ajornaqaaguti kusanarput. Assut timersortarpasiusappusi. Taava tassani Cubami. Kuusimiuna ila imaattoqartoq. Aa. Taava uani tassa Cubami nipilersoqattaarpusi. Aamma tassa Aalukkut Cubami nipilersornikuupput. Suu. Misigisat oqaluttualaaruk illit Mati, tassa tamassi kisianni Mati siulliukkuni. Uani nipilersornersi qanoq eqqaamasaqarfigaajuk? Tassa. Taakkua atortakkagut soorunami atorpugut aamma taassuma saniatigut kalattu allallu aamma ila ingerlallugu. Tassami nutaarsiassarujuuvugut taamani Cubami nunami allaminngaanniit taamaattoqartagaq annermik aatsaat Kalaallit Nunaanni immaqa taamaattoqarpoq. Immaqa ukua nipilersortartut kammagileratsigit ila. Los Diamantes taakku. Taakku. Taamani atillit. Taava nikuilluni tuparparpartarami ila. Nuannersorujummaa. Taava uagut nipilersuutigut nassariaratsigit Danmarkimi aamma nipilersornikuulluta taamanikkut. Nipilersuutigut nassaannariaratsigit aperigatsigit appilaarsinnaannginnerluta. Taanna qanoq appisimaartilerpaatigut. Qaa, appisimaarpusi Iisaavara, qanoq tiguaa uku kalaallisut erinarsortullu nipi taanna? Tassa nuannarivaat imaat. Unnuguna, unnuaq taava tassa imaat. Tassa isumaqatigiikkatta qaa aperilaarlugit pausernerani appikkumalaarta. Taava Emilinnguaq Larsen ikaarpoq. Taava aperiartorpai. Aperiartoriarluni tassa uterpoq. Aa, ilaannagu tassa pausernerani appissinnaavusi. Aa, torrak tassa pausermata taakku ikaarpugut qanittuarannguugatta. Tassa appippugut tassa isumaqarluta immaqa 10 minut missaannaani appisimaassalluta. Taava taakkua nipilersortartut ilaat aggerpoq suli appisimaartugut tassa oqaleriallartoq immaqa. Unnuusinnaani nipilersorsinnaavisi. Tassa ajunngilaq tassa. Taamani turistit allat allaninngaanneersut, nunat allaninngaanneersut, Amerikaminngaanniit, Tysklandiminngaanniit, Brasiliaminngaanniit, sumi tamaanngaanniit. Italiami, Canadami. Suminngaanniit Assigiinngitsualussuarninngaanneersoq tassa kalaallillu akulerullutik nuannatsorujorujussuarpagut. Taava aqaguatigut aamma ila aperitippugut nipilersoqqissinnaannginnersugut. Suu, tassa. Aviisiniissimallutalu. Suu. Ila. Ila ukorsi. Taava aqaguatigut inuppassuit. Ila orpinnut qaqillutik. Uumma ila immaqa uffa takanunga peqqikkiartoriaannaassuusi. Imma unnummut angumerisassannut amerlasoorparujussuummata una saqqummersitarsi kingulleq ilissiullusi tassa 88-imi Aalut tunuartilerneq, immiupparsi 89-imilu saqqummerpoq taanna Aasianni imaattoq. Immiunneqarpoq. Una avissaartuunnissinnut Aalukkut taamani suut peqqutaappat? Tassa sineriammi sumut tamaat avissaartuuppugut. Ilinniartitsisut naammassigunik 86-imi taava sumut tamaat aneerratilerpugut sinerissami. Taava taamaalilluta imatut nipilersoqatigeeriaannaajunnaarluta. Tassa taanna aallaaviuvoq. Matti, sivikikkaluartoq unnugu takoqqissaqqaarpusi. Qujanarujussuaq, ikinngutit taamatut tupaallatsissinnaagakku uatsinnullu qujanarujussuaq taamaasiorusussimagavit. Qujanaq. Pattaanniarsiuk, Matti Jensen. Naa, anguaruna. Qujanaq. Aatsaavissuaq uanga aallakaatitassiorlugu qulliit pivugut isermat nuannaaqataangaarama. Ja, okay. Taava ingerlaqqissuugut. Una 83-imi illit taalliat nuannarilluinnakkat Erinaq, qisuusivimmi Maniitsumi sulillutit. Taalliarivat inoqannginnerani tassalu Nunatta Qaqqarsuit. Erniinnannguaq atussuat. Taamaammat utaqqiisaa nipilersoqatissatsit qaaqqulaarusuppakka. Tassaasut Inunnguaq Petrussen, aap. Taava aamma Christian Herlufsen, Pilu Noasen, aamma Jens Christian Lyberth Jaqqi, taakkua scenemut piareersariartulaassapput. Aammalu Glenni, tassa kinamita Version Bandi Glenni, kapelmesterivarput taanna nipilersoqatissasi Inunnguaq katersornikuuaa. Una Nunatta Qaqqarsuit. Taalliarinera oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Ja, tassa ulloq taanna arfininngornermi ullaakkut sommerferiarlugu Maniitsumi. Ilinniartitsisunngorniarnatta nalaani. Taava qisuusivimmi sulisarama. Taava kammalaatiga Peter Poulsen sianerpoq. Kammalaat, paarlalaarsinnaavugut ullumikkut. Imaat tassa peqqippiarpalunnani. Taava tassa ajunngilaq tassa aggersinnaavunga, ammariartorsinnaavunga, suliartorsinnaavunga. Taava tassa suliartorpunga. Maniitsoq ulloq taanna silagissorujorujorujussuaq qatsunganeq qillariinnaavissullu anoreqanngivilluni. Taava tassa qisuusivik ammarpara. Taava kisima sulerujoorpunga. Ullaap tungaa tassa inuit sukkut tamaani pisiniartut sanaartornermut atortukujuit, qisuit, ila tamakkukujunnit pisiniallattaasut. Kisianni akuttullutik. Taava taakkua akornisigut, akornisa ilaanni itsuanisaarninni tassa taqqavani kujammut Maniitsup qaqqarsuisa tungaannut, apussuit tungaannut isikkivik tassaniikkami. Taava tassanngaanniit tassa takkuteriataarpoq taanna erinaq. Qisuusiviup taassuma qamani tunuata tungaani pisiniaq takusinnaanngisaanni. Qamani ineerannguami pausertarfitsinni niikkami spansk guitar tigullattaartagarput, periarfissaqaleraangatta. Taava taanna tigoriarlugu tassa takkummat tassa imaat ingerlaannaq taallaa allapallappara. Taava tassa pisiniartoqaleraangat tassa soorunami allapallattarpunga taava puigornameersaaqqissaarlugu qamani kaaviterujoorpara. Tassa taamaalilluni tassa pinngorpoq. Qisuusivimmi tassani ullaap tungaa kisima sulerujoornerma nalaani. Taava taanna erinaq 83-imi pinngortoq isumaqarpunga erinarsussagit, guitariutigalutit, takannarujussua tappika. Signe Iisaavaqqamik piareerpoq. Nipilersoqartissaagut. Yes. Tassa Iisaavaqqakkut Siaqqip. Silagissumik. Qujanarujussuaq. Imaallaammi aamma alianaarsaalaarpugut. Ukua nipilersoqataat kingusinnerusukkut tusarfigeqqikkumaarpagut. Iisaavara, illit suffamut uteqqinnarit. Qanoq ippa nipilersulaarluni? Nuanneq. Taali, tassa. Iisaavara unnussisuuinnarmat imatut saqqummersitatit tamaviisa taagorsinnaanngilatit, kisianni imaaliupallalaalerpunga ukua eqqaamasagut. Ila. Pingaarnerit. Tassa Aalukkut kingorna illit nammineq aamma immikkut saqqummersitaqarputit. Tassani tarnima teqeqquit ornillugit, 97-imi illit nammineq Iisaavaraq Petrussen taamatut atserlugu saqqummersitsivutit, taavalu aamma 21-mi Qujasarpunga saqqummersippat. Taava uku allat aamma eqqaalaassagutsigit Pitut 86-imi. Siarsuit 88-imi tassani tassa Maniitsumi meeqqat atuartut. Inuuneq nakuuneq 92-imi saqqummersippat, tassani aamma 86 soorunami eqqaamalluarparput. Taava silamiuni Hans Lynge niarlugu eqqaamajuassavatsigit. Taanna saqqummerpoq. Aamma Samma Paffa Paffa 94-imi. Ilaatigut kunngip erinniaa aamma tassani saqqummernikuupput. 92-imi Kuutami nersornaaserneqarputit aamma 12-imi Ataqqinarmi nersornaaserneqarputit. Tassa takusinnaavarput suliarparparpassuaqarputit. Tassa suli tamakkinngilagut. Taava massakkut atuartunut saqqummersinnikuusarneq ingerlaqqipallakkusuppunga. Tassa uani Nuussuarmiut atuartut. Tusaamasaalluartut, Nuussuaq Band saqqummersinnikuuatit. Atagu Nukaalis attaviginikuuarput, tassani erinarsortoq, taava uani takusaqalaassuugut, taava eqqartorluassuagut. Yes. Iisaavaraq, kinamitamiinnerit Tulluaq, uanga aamma maani Sisimiuninngaanniit piumaffigineqariarama tulluusimaangaarlunga ilanngutassiilaarpunga. Meeraallungali nalunngilakkit, fire klassiulluta Nuussuup Atuarfiani ilinniartitsisorilerpatsigit ilusilersuinermi nipilersornermilu. Ilusilersuinermi marreraluta, titartaalluta, qalipaalluta, illit eqqissiivillutit sammisarpatsigut. Uagut meeraalluta pilukalaartaratta ilaannikkullu immaqa aallaamalaartaraluartugut eqqissisimajuaannarputit. Iluaqutaasarsuaralu aamma illit tamatta aqartaratsigut, soorlu uanga nukarnummi taasarparma ilagullu atuaqatigut allatut aamma taasarlugit. Taanna inuppalaassusermik qanilaarnermillu assut tunniussivoq. Iisaavaqqami taamatut nipilersornermi ilinniaraangassi qanoq misigisimasarpisi? Tanngassimaarnartorujussuuvoq tusarnaartitsigaanni. Tusarnaartitsinikuuisi? Suu, atuarfik nalliup. Inuppassuit? Atuartut tamangajammik. Taava nipilersortaleratta taamani Nuussuup Atuarfiata blokki kingullerpaaq femmiugamaa, blok femmimi nipilersortarfimmiittarpugut. Pinnguarneq aallaavigalugu misissoqqaarpat kina sumut tulluarnerunersoq. Nipiliortangaatsiartartugut naammagittartuarlutik eqqissisimajuarlutik ilagiuarluta. Ajornakusuulaartorujussuusarput aallartinniarnerani, tassa naqqaninngaanniit nipilersuutit ataasiakkaat, inuttassarsiornerit taavalu aallartisarniarnerit ajornakusuulaartartorujussuupput. Meeqqat nipilersuutit alutoralugit uninngatiinnarsinnaasannginnamik. Siorna, qanga passertalerpit? Femte klassiulluta. Atualerassi maani? Suu. Aa, Iisaavaqqamik passertalerlutit aallartippit? Suu. Qanoq massakkut ilikkangaatsiarnikuuit? Nuanneq. Taavalu nersualaartarluta assut Maniitsormiutut uanga taamani ilikkarpara siarsu. Taamatut oqarfigiuaannartaratsigu siullermik qanoq isumaqarami sunaaffa nersorinnilluni. Taamatut pissuseqarnerit assut iluaqutaavoq. Taava nipilersornermi inissitsiteriaratta uanga pattattunngorlungalu erinarsortunngorpunga. Ajornaqaluanni. Ja. Tamakkoqarpoq aamma taamaammat una erinarsortartorluni pattattuuvoq. Erinarsortartup aappaa pattattuusorlu Aminnguaq Dahl Petrussen sofamut qaaqqorusuppara. Pissutigalugu ilinniartitsisuunerit Nuussuaq Bandilu eqqartulaassagaluarlugit. Aa, ajornaqaaq. Hej, Aminnguaq. Hej. Nuanni takuit imminut aatsaannguaq ila ilaana. Assut. Aminnguaq, una erinarsortartutut toqqagaanerit taamani femte klasserlusi pattattutullu una ila oqarpoq naqqani uku ilinniartinnikuullusi illit qanoq toqqagaanerit eqqaamasaqarfigiviuk? Eqqaamaqqissaanngilara ajoraluartumik. Kisianni taanna Nuka oqaatigisaa ilumoorpoq. Inimi tassani. Meerarpassuulluta ila, tassami klassiugatta. Inerujussuunngitsumi meerarpassuulluta tamatta nipilersuutinik tigummiaqarluta. Eqqaamasarpara taanna ataatsikkorsuaq appisimaartartugut. Taava toqqagaaqqissaarnerput taannartaa ajoraluartumik eqqaamanngilaq. Aamma oqarpusi uku ila sungiusartarpusi taamatut soorlu weekendillu atorlugit uku qanoq tunniusimatigivisi Nuussuaq Banditut? Nuussuaq Banditut. Tunniusimarsuarpugut. Ja. Eqqaamasarpara taamani. Tassa una immiussaq tassa uanga eqqaamasakka malillugit atuarfimmi nipilersortarneq tassa taannaavoq. Taava saniatigut aallarteqaagut sungiusartarluta. Eqqaamasakka malillugit sapaatip akunnerani arlaleriartarpugut. Allaat arfininngornermi ullaaq qulingiluanut. Sungiusartarpugut. Aa, kakkaak. Ja. Taava ilaanni tassami takkuttarpugut. Taava Iisaavara takkutinngitsuulaartalerami. Immaqa Vivi naapinnerata nalaani ugunarpoq. Taava uagut naa utaqqikatalluta pisulluta Iisaavaqqakkut. Ting, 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 ting. Aasarnikuuarput. Tassami immaqa ataaseq marlussoriarluta. Tamakku. Tassa taama nuannaritigivarsi ilinniartitsisorsi. Tassa ilinniartitsisuunerit eqqartulaassavarput Iisaavara ila uani meerarpassuit taamatut uku 78-ernissaq naqqaninngaanniit ilinniarniartut. Pinnguarnikkullu ilaalanngortut Suusakkut atortarpigit taamatut qanoq pinnguartitsinermi, nipilersornermi ilinniartitsissagaangavit? Tassa ukua soralussakka misileraatiginikoorussuuakka. Taava ilinniartitsisunngorama makkua piviusumi aamma tassami. Ingerlaqqiinnarpoq taanna. Taavalu piginnaasakka atorlugit, takusinnaasarakkit meeqqat ila kikkut soqutiginnivissornersut taava kikkut sorlermut piukkunnarneq erseriartuaapallattarami. Taamaalilluta tassa inissikkiartuaapallattarpakka taava una soorlu Aminnguaq tusaasinnaagakku Aminnguaq erinagillunilu pisoq. Taava taamaammat erinarsortusoq soorunami aamma inissippoq. Aamma immiussatsinni iluaqutaarsuarmikuuvoq. Assorsuaq tunniusimanerit uani ersippoq Aminnguaq. Atagu una takusaqaqqilaassaagut Nuussuaq Bandiminngaanniit assorsuaq tusaamasaavusi taamanikkut ila arkivimi peqangaatsiarpoq. Taava ilanngutassiami allamik takusaqalaarluta aamma Imanguaq eqqartueqqilaassaagut. Sassartartuusugut Nuussuaq Bandimi taakkuuvugut, kisianni atuaqatigut sassarneq ajortut aamma peqataatittarpatit taallioqatigitillugit erinnioqatigitillugillu. Kiisa saqqummersitsivugut. Nuummiuaqqat Nuussuaq Band Sinerissami aamma ilisarisimaneqarlualersimasut nuussuaraliorlutik tamassa Sisimiuni Ulup immiussisarfiani Aqisseq Studiami immiussileruttorput. Nuussuup Atuarfiani tusarnaartitsilluta. Nuussuup Atuarfiata avataani angalalerutta. Canadamiinnikuuvugut taamani Canadaagallarmat inuuimmi aasiisertoqartoq appisimaarnikuuvugut. Aamma Norgemiinnikuuvugut Danmarkimiillutalu. Taamani Norgemiilluta eqqaamavara aamma maloortarnerat assut tissiginikuullugu. Nipilersortugut naammassigatta imaakka: Meeraq, meeraq. Taava kinagu taanna meeraq, sunaaffa aamma maloortut. Aliikkutaringaatsiartarnikuupasippatsigut. Aamma aqqutissiuingaatsiarputit uagut kulturilerinermi suliaqarnissatsinnut. Soorlu nipilersornerup silarsuaanut pulatipparma uanga. Allaat ullumikkut nipilersornerup imaluunniit kulturilerinerup iluani uanga inuuniuteqarpunga. Taamani meeraallunga illit ilinniartitsisoorinikuugakkit kulturilerinermut uummatiga ikinnikuugakku. Qujanaq. Neriuppunga imatut nersorneqalaarnerit uanniit allanillu qiimmaallaatigissagit. Ajornaqanuaq. Nuka Alice, qujanarpallaaqaaq inuttannguaq inuulluaqqulaarusunngiliuk? Nuka, qujanarsuaq oqaatsinnut, nuanneq tuppallernat. Qujanaqaaq aamma aqqutissat taamatut nassaarisimagakku. Torrak. Ja. Ingerlalluarinalu tassani. Aminnguaq, ila aatsaannguaq ilanngutassiami takusatsinni ersippoq assut misilittagaqartuunnguusassimallusi, 8. klasserlusi, immiussiartorlusi, ila saqqummersitsivusi Nuussuaq Band annissassaqarpugut. Ila ilissi taamatut, ila angalavusi, Canadamiippusi. Taamatut Iisaavaqqap periarfissiinera ilissinnut qanoq sunniuteqarnikuua? Misigisarpassuupput, tupinnaqaaq. Taamarsuaq angalallutalu ila pinikuusugut. Kisianni aamma ataatsimoorluartaqaagut, kammagiippugut, ulloq manna tikillugu Nukalu uagut atasupilussuuvugut, Johnnikkullu naapikkaangatta soorunami ilassiortarpugut. Kisianni aamma Nuka oqaatigisaa taanna ila kulturip iluani suliaqarnerminnut tunngavittut aamma isigisaa. Aamma Iisaavara ila nipilersornerinnaanngilaq, uanga aamma eqqaamasaqaara ilisimasarsuarnik ulikkaarpoq. Soorlu ilusilersuinermi aamma ilinniartitsisoorinikuuarput. Oqaluttuat, oqaluttuatoqqat eqqaamasarpakka aamma tusartarlugit Iisaavaqqami. Taamaammat tunniussaq Iisaavaqqamiit uagutsinnut annertoorujussuuvoq. Aamma ulluni makkunani eqqarsaatigillattaarakku taamani pisoq. Illiinnaanngilaq ilinniartitsisorissaartorujussuunerput eqqaavara aamma. Iisaavaq taakkununnga akuulluinnarpoq. Illit tassa Nuussuaq Atuarfimmi atuartuullutit maanna tusagassiortuuvutit radiomilu pisortaallutit taamaammat atuarfissialaasimavoq. Atuarfissialassuuvoq. Suuvoq Nuussuaq taamanikkut. Nuussuaq Atuarfia. Uani ila takusinnaavarput uku piffissangaatsiarujussuaq atorit meeqqanut. Sooruna ila uku arfininngornikkut ullaaq sungiusartarpat, angalaqatigisarpatit feriarninni, sooruna illit pingaartissimaviuk ukua meeqqat taamatut misigisaqartinnissaat? Tassa uummateqarfigigakku nipilersorneq aammalu tullissatsinnut ingerlateqqinnissaa, ila taamatut kajumissaarineq. Taanna qamanermiorigakku taamaammat taakkua aamma piginnaasaat atorluarlugit. Allanullu aamma meeqqanut ila kaammattuisussatut, qummut isigisassatut, ila kivitseqataasussatut. Ila taanna pingaarami, soqatigiikkutta kajumeqatigiilluta angusinnaasarput annertoorujussuusinnaagami. Aamma meeqqat pisinnaasalli peqatigalugit taamatut qummut kivitseqatigiinneq aamma tassani pingaarami. Taamaappoq. Aminnguaq, nipilersorneq. Uani erinarsortartuullutillu patta suli nipilersortarpit? Naa. Naamik. Stjerninngunngitsoorpoq. Unnuk periarfissikkusuppatsigit. Appilerpoq. Naa. Tappika. Koorporpalaatulerparsi. Naamik. Aminnguaq sivikikkaluartoq qujanarujussuaq Iisaavara ilinniartitsisutut. Nuussuaq Bandi sinnerlugu maani issiaqataalaarsinnaagavit. Qujanarlu. Aap. Taanniarsiuk. Aminnguaq Dahl Petrussen, erinarsortartoq Nuussuaq Band. Ilumut nuanningaarmata taakkua inequssuuttarlugit Nuka Alicekkut Tjørnikkut Aminnguakkut. Ilinniartitsisuuffigillassallugit nuannersimassaqaat. Nuanneqaat. Aap. Meeqqat. Aap, taamaakkami. Taava una Canada takullatsiarparput, ila, naggueqatigut, naggueqatitsinni illit ikinnguteqarputit. Kina eqqaaviuk taamatut Kuutsuarmiumik oqaruma? Johnny Adams. Aap, Jani Adamip soorunami aamma inullupalaarusuppaatit. Hello inuit, Janiuvunga, Jani Adami. Kuujjuarmioq Canadami. Isaavara is a long time friend, ikinngua. And I have known him over a few decades, and Isaavara is a great ambassador through his music, and that's how I got to know him. And always a gentleman, always willing to help, and I am honored to be his friend. We've got very similar, I mean, we have the same culture, very similar language. Kisianni kalaallisut ajorpunga, inuktitut ajunngisunga. And Isaavara, it's a pleasure for me to say a few words in your honor. You are, as I said, a great ambassador to your people. Always open, always willing to help, and I look forward to seeing you this summer when our two countries are connected once again through Nuuk Iqaluit connection through our interline agreement with Air Greenland and Canadian North. So I look forward to visiting you. And until then, Isavaraq, your life is amazing. Aasaq takuss, aammalu Juliami pilluaritsi, iluunnasi, ilummut, atsunai. Yes. Nuann. Tassa Jani Adami Johnny Adamsimut qujanaq. Una ila naggueqatigut angalangaatsiartarputit tassa una Arctic Jamimik aqutsisuuvoq, Kuujjuarmi naggueqatitta nipilersornermut festivaliat. Taava tassa eqqaallatsiarpara uku sorlaqarfigut kulturigut oqaatsigut assigiipput, soqutigisassat assigiipput. Taava eqqaavaa aamma una, taakunga aasaru Air Greenlandi tassa Iqalunnut attaveqalissuugut toqqaannartumik. Ilinnut qanoq isumaqarpa taamatut Janikkut taavalu uku naggueqatitsigut taamatut tikeriaannanngornissaat? Nuannissaqaaq. Taanna amigaatiginartarami. Ila naggueqatigiittut aamma avitseqatigiilaarluni nuannersorujussuusarami. Aammalu Jaanikkunni, Jaani ila ukiorpaanunni aamma nalunngilara. Taakkua qaqutigugaluartut takulaartarlugit, tassa nuannerluinnartarpoq. Aammalu aasamut takulaarnissaa qilanaarnartorujorujussuuvoq. Torrak. Taava massakkut tassa illit nammineq ilaquttatit sammilaassavagut. Assiuteqarpugut aajukua tamakkeqqasusi tassa kinguaatsit angajullermik aallartikkutta Inunnguaq taavalu uku marlulissat. Gustaat aamma Kiistat taavalu nuliat Vivi. Vivi, qujaffigeqqilaarusuppakka suleqataalluaravit ullumikkumut. Panivit Kiistap maani issiaqataavoq kisianni torrallaqqinnaarlugu allatulaaq ataatani ilisaritikkusuppaa videokkut. Aana takulaassavarput. Hej. Ugguuna ataataga ilisaritilaalerpara. Ataataavoq toqqissisimaqqissaartoq. Peroriartorpugut toqqissisimaqqissaarluta, asaneqarluta. Ataataavoq nuannersussarsiortoq. Inuunermut isiginnittariaaseq nuannersorujussuaq pigivaa. Assersuutigalugu ulluinnarni misigisani illarnartunngorlugit taalliarisarpai, immaqaluunniit oqaatsinik pinnguarluni illarnartunngortillugit, immaqaluunniit arlaannik nikeriartaqattaarluni nuannersorujussuarmik isiginnittariaaseqarpoq inuunermut. Ataataavoq nipilersornermik pingaartitsisoq. Peroriartorpugut illup iluani nipilersorpalaaq. Aamma nipilersorneq aqqutigalugu ataatsimoortitsisarpoq. Uatsinnuunnaanngitsoq kisianni aamma ilaqutarpassuatsinnut. Taamaammat aamma mikisuullutali nalinginnaavoq appeqatigiittarneq. Asimiinnissamik pilinissamullu aamma pingaartitsisuuvoq, aamma siulini pingaartittarpai assut oqaluttuarisarlugillu tulluusimaarutigalugillu. Nuannaaraangama, aliasukkaangama, qanorluunniit misigigaluaraangama, ikkaluaraangamaluunniit ornissinnaajuaannartarpara. Tusarnaarluartarpoq, siunnersuillaqqittuuvoq, ilaquttaminullu ataatsimoortitsinissamut aamma pingaartitsisuulluni. Qujanaq taamatut naatsumik ilisaritilaarsinnaagakku. Qujan. Kiistamut qujanaq. Ja, taava ataatatut aamma ilisarisimallualerusullutik ernitit Inunnguaq aamma Gustaat sofamut qaaqqorusuppakka. Ataaterujussuarniarlugit aajuku. Inunnguaq, Gustaat aamma taasarpaat Tuutu. Qanoq taassuakkit unnummut? Aajuna Tuutu. Okay, Tuutumik taassuakkit. Tikilluaritsi. Qujan. Qujanaq aamma ilissi suleqataalluarassi unnuk manna piviusunngornissaanut. Aallaqqaammut una Kiista ataatani ilisaritippaa kisianni illit angajullersaatut Inunnguaq. Illit ataatavit sunniutaa ilinnut suuppat? Nipilersorneq eqqaassanngikkaanni, tassa qummut isigiuartarpara nuannaartorujussuaannarnikuuara meerannguullungali. Tulluusimaarutigisuaannarpara aamma ataatagisinnaagakku. Taava pissusaa aamma nuannersuugami, toqqissisimalerlunilu, aamma qanigisaasut nalunngeqqeqqissaarpaat qanoq quiasaarillaqqitsigisinnaanersoq qitutsiliivittarpugut. Kisianni ataalialu tulluusimaarnaqaaq. Quiasaarineq eqqaajarmut Tuutu. Illit assiutigaatsigit Rasmusi tunuani. Aana. Ataatallu tassa immaqa toqqissisimasoq uani. Sunaaffami taamatut pequertartut ilisarisimavallaanngilara. Qanoq pequeqatigiittarpisi soorlu? Qanoruna illarnartartut ataatat? Tassa Pequartorujussuusarpoq ulluinnarni soorlu assersuutigalugu ilaanni pisoriataartoq imaaliarluni. Qanoq? Tassa ilaanni ingattarsilaartarluni soorlu skuffi ammassaguniuk. Pisisaq illersaarilluni soorlu. Nalusimanngikkutsigu taanna skjult kameraartilaarsimassagaluarpatsigit arlaatigut. Takutitassatsinni unnummut. Tissinartaqaaq. Aap. Taava aamma assiutigaatsigit illit mikinerugallaravit, ataatallu guitaraqatigiittusi. Uku nipilersornermut saatilaassagutsigu, nipilersornermut sunniutai ataatavit ilinnut illit qanoq suuppat? Peroriartorpugut nipilersortoqartuaanerlu angerlarsimaffitsinni, aamma aqqutissiuussisuuvoq aamma nipilersortalernissannut taavalu, ja. Aap. Isaavara, tassa ernitsit uku immikkut nipilersortartutut ilisarisimaneqarluarput. Aamma illit tassa nipilersoqatigiittarpusi assiutigaatsigit soorlu aana Inunnguarlu. Tusarnaartitseqatigiittuusi aana Tuutu Pattappoq. Taamatut ernitsit ila tusarnaartitseqatigisarlugit, immiusseqatigalugit, angalaqatigisarnitsit, ataatatut qanoq ippa taamatut erninik nipilersoqatigisinnaallugit? Nuannersorujorujorujussuuvoq, imaat. Taakkuulluta appisimaqatigiikkaangatta sumi tamaani arlaanni ilaanni scenenik angisuuni. Nuannersuartarpoq, ila suna tamaat iperarlugu toqqissilluni nalunagu nipilersuutit nalunngilluassaraat, qanoq ilinissartik nalunngilluassaraat. Tulluusimaarnartaqaaq, ingammik ila namminneq pisinnaalerlutik, tassani peqatigisinnaalerlunga tamarmik pikkorissuarlutik. Tulluusimaarutigisaqaakka assut, nuannertarpoq assut peqatigalugit. Aap. Inunnguaq, tassa illit immikkut paatseqarputit ila, saqqummersitaqarpusi arlalinnik. Una illit nipilersoqaternik, ataatallu nipilersoqatigissallugu suna allaanerussutigivaa ilinnut? Una ataatavit nipilersoqatigisarneq. Aalummi ataataga naalagaavoq. Aap. Oqartussaassuseqarnerpaaq ilaatigut nialaartarunaraluarlunga. Aap. Kisianni tassa taanna allaanerussutigivaa, taava tassa kisianni tulluusimaarnartarnermi ila Aalukkunni ilaaqqusaalluni. Suna allaanerunerpoq. Kisianni imaattoq ataqqinnittorujussuugami, uagut nipilersoqataasuusugut tusarnaarluartaramitigut. Aap. Periarfissittaramitigut qanoq torrannerulertinniarsarissallugit, kiffaanngissuseqarluta nipilersoqataasarpugut assut. Aap. Tuutu, illit una immiussisartutut massakkut immaqa ukiuni massakkuni produceritut immaqa nunatsinni nutaamik nipimik pilersitseqataalluartutut massakkut taaneqarsinnaavutit. Uku Aalut eqqartorneranni tassa Aalut saqqummersitseqqipput ukioq manna qaammatip inua, tassanilu illit immiussisuuvutit. Una produceritut, immiussisartutut uku Aalukkut ila 89-imi kingullermi saqqummersipput, taava ukiut 34 kingorna. Taakkua qanoq ataqatigiissinniarsarivigit nipit illit nutaaliortuullutillu taamatut? Tassa instinkti malittorujussuuara soorlu suna iluarpa tamatsinnut, suna, ja, taavalu erinniornikuugami taavalu amerlasuut sungiusartariaqarlutik. Ajornarpallaanngilaq. Aamma ila uummatitsineereeramik, Aalukkut atugaat anersaavat, nipilu, nipilersoriaaserlu. Taamaammat ila taannartaa iluaqutaavoq. Ilitsoqqussaagatsigit. Ilitsoqqussaagatsigit. Aa, nalunngereerlugu. Inunnguaq, ataatallu una saqqummersitsinni nutaamik Erina ataaseq naalassartoq. Tassa oqaluttuatoqqat suli pingaartippatit, tassa Aalukkut taakku ilisarnaatigilluarpaat. Suleqatigiinnersi tassani, qanoq erinnami tassani, sooq taanna erinnat pilersippisiuk? Erinnaoqateqarneq ajoraluarpunga, kisianni qangaanerput immaqa ukiut qulit matuma siorna. Matuma missaa. Taava pattagaqarami Tyrus, trommemaskiinartalik, assigiinngitsunik nipilersoriaatsit. Taava nassaarigatsigu reggae-erpalaartoq. Taava taanna malillugu asuli, ai, misiliisa erinniorniarsaraluta. Taava ingerlaannappaja ilaa taanna. Taassuma rytmia sukkassusaa erinaalu. Nassaaripajaarparput. Sukkasoorujussuarmik. Taava isumaqarpunga taanna erinat tusassagipput. Isaava ernitit appisimaqatigilerpatit. Taamaammat nipilersoqatigiit sinneq qaaqqurusuppakka. Siini Tappika piareersimavoq. Inunnguaq Gustav Lynge illit. Aajukualu Oquna Pilu Jaqqilu. Reggae-erfigilaalerpaatigut tassa unnuk naallugu reggae eqqaaneqallattaarpoq soorunalimi. Unnugu aamma immaqa ilissi isiginnaartut qitilaarusukkussi arlaannik tassa tallimanngornersiorpugut, naggataarnersiorpugut taamaammat ima neriuppunga qitikkusulaartoqassasoq. Yes. Taava aamma una atagu tuutupattattut massakkut eqqaalaarsinnaavara utaqqiisaa Glenni, Glenninnguaq sumiinnerpoq kisianni immikkut aamma Glenni quttavigerusuppara ukioq manna nipilersornerit kinamitami tamaasa isumagigamigit taanna uatsinnut toqqissisimanartorujussuuvoq aamma, yes. Taamaammat isumaqarpunga Glenni pattaatilaassagipput inuttannguaq toqanngikkaluarpoq. Oh, yeah. Ukua piareerussi takanna. Naalassartoq. Paasilluta aamma imaallaamia reggae-nik tusalaarpugut. Qujanarujussuaq. Ja, ajornaqaaq. Iisaavaraq, tassa illit arpasaqattaartorujoorpatsigit. Ajunngilaq nipilersorneq sungiusimalluarunarakku. Soorlu artornarpallaarunanngitsoq. Aap. Okay, taava anersaartortilaassuakkit massakkut. Ingerlaqqissuugut tassa unnusisuuinnaavippoq. Nuannisaraanni tassa taamaattarpoq. Una illit suliffik alla ilinniartitsisooreerlutit suliarisimasat. Asilerisuunerit taanna eqqartulaassuarput. Inuppassuit immaqa taanna ilisimanngilaat. Kisianni tassa ukiuni pingasuni 99-imi 2002-mut asilerisutut suliaqarnikuuvutit. Pinngortitaq illit pingaartittorujussuugat. Ingammik aamma meeqqanut taanna ingerlatitseqqiinissat. Ilanngutassiami takusaqalaassuugut taava eqqartuilaassuugut. Aap. Tassa malunnartarpoq soorlu ilaatigut maanga kangerlummut angalaaraangatta ilaasorisakkagut assorujussuaq nuannisartartut. Soorlu puisinniaqataallutik, pisaqaqataallutik, tassa sunarujorujussuarmik qamuuna misigisaqartarunarput. Taavalu ila pilalluta, pilattumik isiginnaarlutik, misigisaqaqataallutik. Tassa nuannisartartorujussuupput soorlu taamatut misigisaqajuitsut malunnartarput. Asimut siunnersuteqarnerup siunertaasa pingaarnersaasa ilagaat atuartut asimi misigisaqartissallugit, piniakkanik piniartittassallugit, piniakkallu qanoq ilillugit piliarineqartarnissaannik ilitsersuussissalluni. Asimut siunnersorti sulinermini kisimiinngilaq. Piniartumik, piniakkallu qanoq ilillugit piliarineqartarnissaannik suleqateqartarpoq. Sunaaffa. Aa. Tassa uani malunnaqqippoq, tassa tammatsaaliineq. Aamma pingaartikkit uani, ila piniartunut suleqateqartarputit, meeqqanut ingerlatitseeqqikkusupputit pinngortitaq, pilineq, taanna ilinnut pingaaruteqartorujussuuvoq. Uku una asilerisutut suliaqarusunnerit suminngaanniit aallaaveqarpa qanoq? Tassa peroriartornitsinni aasat tamaviisa aallaarsimasaratta angajoqqaakka ilagalugit. Tassa eqalunniartarpugut aasat tamaasa, eqallisarpugut pujorilluta, tarajorterillutalu pisarpugut. Taamaammat tassanngaanneertorujussuuvoq. Peroriartornitsinni uissutakka aallaavigalugit. Taavalu aamma taanna taassuma ingerlateqqinnissaa, ilinniartitsisut ingerlareerlugit taavalu aamma ilinniariaqqilluta Danmarkimiinnitta kingorna nunatsinnut uteqqittussanngornitta missarpiaani, taanna suliffik inuttassarsiuunneqartoq, aviisitigut takoriataarlugu taava soqutiginartilerlugu qinnutiginikuugakkit taavalu tassunga atorfinillunga. Taava taamaalillunga tassa aamma piumasaqaataagami tassani taanna atorfik pigaanni taava piumasaqaataagami asilerisutut ilinniarnissaq, taanna aamma ingerlappara ukiut marluk Danmarkimut uteqattaarlunga naturvejleder uddannelse tiguara. Taava tassani naammassereernerma kingorna tassami ilinniaatigalugu ingerlaarpunga. Taava taamaalillunga aamma atuartorpaalussuit maani illoqarfitsinni aamma meeqqerivippassuit sammisaqartittarnikuugakkit taavalu aamma meeqqat lejrskolertut aallaarsimaartut, orneqattaartarpakka tulleriiaarlugit nuunarsaanut, Iqaluit Paarlernut, Qoornumut. Paulillu aamma itineraniittoqalermat. Taakkua orneqattaartarnikuuakka. Qularnanngilaq meeqqat taakku pissarsiaqarluarsimassasut. Tassa taamaappasittarpoq. Aa. Taava una tassa naatsunnguamik iserfigilaariaratsigu asilerisuuneq, tassa taanna meeqqat asilerineq, pingaartitsineq pinngortitamut, taamatut sulereeravit soorlu taakkua aamma ataqatigiittutut ittumik, uku Meeqqat ulloq unnuarlu angerlarsimaffiani Pitumi nuliallu pilersitsivusi, tassani pisortaavutit. Taamatut meeqqanut qanoq angerlarsimaffiliornissamut aalajangernerit sooruna taamatut aalajangertusi? Tassa aamma peroriartorninninngaanniit aamma taanna aallaaveqartorujussuuvoq. Peroriartornitsinni eqqaareerpara angajoqqaatta toqqissisimatilluta peroriartortippaatigut. Aammalu angajoqqaatta meeqqamik saniatigut arlalinnik perortitaqaramik. Tassa tigusisarput taavalu perortillugit. Taamaammat qatanngutiginngisaraluagut tassa aamma qatanngutitsitut isigalugit peroriartoqatigaagut. Tassuunakkullu aamma pingaartorujussuuvoq tassani pissarsiarisimavara taava tassungalu ingerlaqqinissannut aqqutissiuussisorujussuuvoq. Taannalu tamakkua assigiinngitsut eqqartortariaqarlugit, aammalu meeqqat atuarfianni suligallarama pissutsit assigiinngitsut takusakkakka aallaavigalugit, nukissaqartittutut misigigatsigu nuliaralu aalajangerpugut taamatut periarfissiiniarluta, taamaalilluta aalajangiupparput qatanngutigiinni pingaarnertut qatanngutigiinni tigooraallutta, angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartussat qatanngutigiikkaannik tigussalerulluta taamatut aallartitserulluta aalajangiunnikuuarput taanna aallaavigalugu tassa ingerlatsivugut. Suleqativit ilaasa. Suliffik eqqaalaarlugu meeqqallu inuulluaqqusilaarusuppoq. Aluu, Iisaavara. Nuannaarutigaara periarfissinneqarama inuulluaqqusinissamut. Iisaavara pisortatut pisortaralugu inuk ulluinnarni eqqissisimasuuvoq. Qanorluunniit ulapitsigigaluarluni eqqissisimasumik pissuseqartuaannartoq. Tusarnaarsinnaasoq sulisuminut inissaqartitsisoq kikkunnut tamanut. Kiisalu minnerunngitsumik kulturikkut pingaartitsisoq. Tassani eqqaasinnaavara pinngortitamut atuinissamut pingaartitsisuunerit. Tassani aasaanerani sulisut meeqqallu angalatittarpatit, periarfissiisarputit asimiinissamut. Tassanilu annertoorujussuarmik sulisut meeqqallu timikkut tarnikkullu pissarsillutik angerlartarput. Tassuunartaatigut takusinnaavarput suliffimmi qanoq pingaartitsiginerit meeqqanut sullitatsinnut. Unnuk nuannisarfigigiuk, qujanaq. Soorunami qujanaq. Uani tassa takullatsiarpugut soorunami nammineq assilisai uani. Angalasarnissinniit. Una tusallattaaginnaavipparput eqqissisimasuunerit, kikkunnut tamanut inissaqartitsisuunerit. Suminngaanneernasoraajuk taanna, taamatut inissaqartitserujussuarnerit kikkunnut tamanut? Tassa uterfigeqqiinnassaaq tassa angajoqqaakka eqqissisimasuugamik, anaanaga eqqissisimasorujussuuvoq, ataataga eqqissisimasorujussuuvoq aamma inuk nuannaartoq qiimasoq. Inoqatiminnut inissaqartitsisuupput eqqaareerpara, uagut qatanngutigiit avatitsigut aamma perortitaqarput. Tassa inissaqartitsineq tassaniittorujussuuvoq. Tassa angajoqqaanninngaanniit taanna pissarsiarivara peroriartorninni inissaqartitsineq. Aamma tupinnanngitsumik, soorlu immaqa timinniissimavoq. Tassa isiginnittaatsinniilersimavoq, taamaattumik taanna atugarivara. Tassami tupinnanngilaq taakkuukkua ilinniarfigisarigit. Iissaavara unnuk naanialerpoq. Naggasilaarusuppara una 21 ukioqarlutit taalliarinikuusarniit atilik nunanga. Tassani versi kingullermi tigusilaarusuppunga uanga aamma aallakaatitassiamut tulluarmat. Kalaallimmi nunangaatsigit ilinnorpiaq qitornaavugut, ilinnullu pinnaagata pisinnaavugut ikioqatigiilluta. Pitsaanerusoq angujumallugu, toqqissisimasumik inuuneq pigiumallugu. Massakkut 63-inik ukioqarputit. Ukiut 42 matuma siorna una allappat. Taamatut una eqqarsartariaaseq massakkut suli pingaajuk? Tassa taanna pigisorujussuuara suli. Ikioqatigiinnikkunut suna anguneqarsinnaassaaq? Ikioqatigiinnikkut, kivitseqatigiinnikkut, sunarujorujussuaq angusinnaasarparput. Assersuutigalugu ila, Toorap eqqaasaa, suleqatitta, meeqqat sullissagut, annertoorujorujussuarmik tunniussaqarfigisarpaat. Ikioqatigiinnermikkut sunarujorujorujussuaq kivittarpaat. Aamma taakku inuunerminni ingerlaqqinnissaanni annertoorujorujussuarmik sunniuteqartarput. Tassaniinnermikkut, inissaqartitsinermikkut. Taamaappoq. Iisaavaraq. Tassa erniinnannguaq normut kingulleq appissuat. Taanna kattorneq ilisaritissavara. Taamatut ilisaritinneqarujussuarluni qanoq misigisimanarpa? Alutornarpoq. Tassa nuannarisarpara aallakaatitasi periarfissaqarnikkut takusarlugit. Taamatut assit saqqummeqartut aqqusaarsimasakka inuunerma ingerlanerani puttallakaasut takujortorlugit kingumut qiviarluni usimammi aamma tamakkoqarnikuuvoq. Sorpassuupput nuanneqaaq. Kingumut qiviarluni aamma peqqinnaq nuanneq. Qujanassusia taamatut misigigakku. Qujanarujussuarlu akuersigavit, suli ingerlarsorputit, suli inuusoqaatit. Taamaammat siunissami qaamasumik kissaappakkit aamma nipilersortuarnissarnik suli aamma uku oqaluttuatoqqat qularinngivippara inuit amerlasuut suli tusarusussagaat. Taamaammat nipilersoqatitit scenemut qaaqqoqqikkusuppakka illillu tappikunga aamma piareersarsinnaavutit. Iisaavaraq Petrussen, pattaaterujussuarsiuk. Yes. Taava tassa uanga pissanganartumik tikippunga SMS-imi eqquinikut tassaapput 15.000 kroninnat siulleq. Jørgen Markussen, Ikerasak, Uummannaq, 15.000 kronakkavit pilluarit, aappaalu. Pavia Christiansen, Maniitsormioq, aamma illit 15.000 kroninnakkavit pilluarujussuarit. Taava tassa taakkua 2 kroner eqqaajuaannaakkakka. Unnummut ilissi isiginnaartut katersasi aajukua takutissinnaavakka tassa 2 kroner taakkua tallimanngornerit 15-it kingullermik ilissi SMS-ernikkut katersasi meeqqat inuusuttut ataatsimut peqatigiiffiannut Iisaavaraq aataannguaq eqqaavaa qanoq pingaaruteqartigisoq tassa taakkua siunissaraangut taakkua toqqissisimatittussaavugut. Taakkununnga ilissi 330.662 kronit katersorsimavasi. Tassalu taakkua ingerlateqqinneqarumaarput Børne- og Ungealliancemut. Qujanarujorujussuaq isiginnaartut. Uunga ililaassavara. Taava tassa uanga aamma unnuk naggasilerparput qujanarujorujussuaq pulaartuunikkuusunut tamanut, qujanaq, taamatut sapiillisaarlusi ilisaritissinnaagatsigut. Aallakaatitassiap aallartimmi oqarpunga inuppassuit tarrarsorfigisinnaavaasi tunniussassat amerlaqaat aamma ilissi isiginnaartut. Tamannguavissi erlinnarpusi. Tamassi naleqarpusi taamaammat neriuppugut aamma ilissi taamatut sunnertisimaarsimassasusi maani aallakaatitassiatsinniit. Okay. Una erinat kingulliit atugassarput, immaqa oqariartuutitsinnut tulluarluarpoq, tassa inuuneq ilaatigut artornarsinnaasarpoq, kisianni aamma nuannertarpoq. Taamaasingaangallu tapersersorteqarpugut inunnik, qanigisatsinnik, ikiuuttuarumasunik. Taamaammat Aalut Iisaavara Petrussen appissavaat Inuuneq takanna. Ja, qujan. Aleqannguara. Oo, Susan. Suisi. Iserfigilaarpatsigit. Okay. Ja. Naa. Ja. Neriuppunga naata aamma. Naata qaangiinngooq. Immaqa uunga ingilaariarlunga. Illit uani. Oo. Tassa naggataalerpusi unnummut. Ja. Ataatsimoortitsineq annertoorujussuaq. Kinamita aqqutigalugu suliarujussuarsi pillugu qujassutiminnguamik tunniussilaarusuppara. Oo. Qanoq oqartarpat. Assiliaavoq tunniussassara. Kisianni nivingatissinnaasarsi. Okay. Nå. Naa ullumikkut qianeeqassinngit. Nalunngilarsi ammarussiusuusoq taanna aamma ataatsimoortitsisarpoq. Kinaassusersiortuunngilaq kisianni aamma qaqilerinermut ilisaritsitsinernut allatigullu atortagaavoq. Tassa KNR-ip qujassutitut tunissutigerusutaa. Ammassuagut. Ammarussuagut. Okay. Naa, ullaarli ilumut. Ullaarli qiasaqattaalerpugut ilumoortumik. Allaanngilaq meerannguarput iperalerlugu. Suliaq. Takka mianernarpasi. Ja. Taanna qanoq Glenni peqanngitsoq ippiniusalleqarsinnaassuseq-una. Aa, ja. Aa, dejligt. Qujan. Qujanarujussuaq. Isumaqartorujussuuvoq. Taali qujanaq. Ilissi. Aamma skærmi qivialaassuarsi. Asu. Asasakka Kimmernaq Naatallu. Ukioq manna aallakaatitseqattaarnersi naggataalerparsi. Suliarujussuaq imaannaanngeqisoq. Inuppassuarnut attuillunilu nuannaartitsisoq aqqusaareerlugu. Ullutsinni tusagassiutini ullut tamaasa tusartuarlugit inuiaqatigiiulluta ajornartorsiuterpassuagut ajortuliornerit naalliunnartut. Assorsuaq qujanartarpoq tanngassimaarutissatsinnik nuannaarutissatsinniklu tunisaratsigu. Nunaqqatigut immaqa ilisarisimalaannginnakkagut imaallaat aallakaatitsinissinni itinerusumik najulaarsinnaasarpagut. Inuiaqatigiittut pisuunnguallaatigiinnarnagit kinaassutsinnulli aamma sakkortusaasumik nunatsinnilu pisuussuterpassuagut tigussaanngikkaluit anersaattali pinngitsoorsinnaanngisaat aamma ersaqqissarneqartarlutik. Suliarsi Eqqissaarutaasoq malunnarpoq. Tamannatoq allat ilinniarfigalugulu malikkusulerilikku. Illillu kimmernera. Ilinnik apersorneqarluni aqunneqarlunilu toqqissisimanarlunilu ooqqik. Malunnartumik massakkorpiaq pisunut tamakkiillutit najuuttaravit. Piareersarluartarnerit qujanarsilu. Uangaalluni nuanneqaaq. Pilluaamminarlunilu takullugu piginnaanerpassuatit aamma taamatut atoratit. Kimmernaq naatallu. Qujanarujussuaq suliarujussuassinnut pilluaritsilu. Qanortoq nutaaliortuarisi. Yes. Asasersi. Makka. Naaka. Wow, qujan. Naa. Sunaaffa tamanna qujanaqaaq uanga tamaatsinnianngilaq. Qujanarujussuaq. Qujanaq uangalu. Tuppallernaq periarfissamik qujanaq. Qujanarujussuaq. Makka.